which will suggest that they are pastors from Good News Church of Africa. We assume whatever we do must be good because we belong to the Good News Church. We shall start and improve cooperative from saving and crediting for both pastors and our church members. This will enhance the quality of life for the pastors and our members. On widows and orphans, the Central Church Council will work in this area to see how far we can improve and show love to them. James chapter 1, verse 27, and I quote, "Pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and orphans in their affliction, and to keep them unspotted from the world." Choirs will continue to have their annual competition as usual, but will be totally controlled by the Central Church Council. They will also be guided to select songs which are good and relevant, making the same to continue being sung in forums other than the competition itself. Other improvements. As we talk, construction has started to see the Pumwani Church ground carrying a building of five floors. In completion, this building will give the church a total of 1 million Kenya shillings every month. Recently, the church bought 7.8 acres piece of land at Malili, Konza City, that is. This land costed the church 6.5 million and we intend to put a university there. We also bought land at Eldoret town costing 5.2 million Kenya shillings. We also bought land costing 5 million in Kitui town, which is in Chatune region where we are, and erected a church building where Kitui Township GNCA stands. We have also bought a piece of land at Wote town costing 3.2 million Kenya shillings. We also bought a piece of land at Mutongwe for 1.5 million where Mutongwe GNCA stands. The Makueni County government gave us a plot at Emali, which we shall develop along with others soonest possible. We have constructed four classrooms at Makindu GNCA, which costed the Central Church Council about 4 million Kenya shillings and will be used by Makindu Primary School. Makindu Primary School is a private school owned by GNCA and it cannot be surrendered to the public. Take note of that because there are other things that are happening there. Women projects. The Central Church Council Women League plans to buy a church bus. They have some good amount of money. It is my request to them, that is the Women League, that they think about buying a house that will earn money for them, or rather the church, without a lot of supervision, or as compared to putting a bus on the road. The Central Church Council is promising, na wanawake msikie hiyo, to assist them realize their dream if this direction is followed. Politics, my friend has talked about politics. The GNCA leadership will not involve ourselves in the local and the national politics, but will advise the members on qualities of good leaders. When we try to advise them, we try to tell them and give them direction. So you make sure when we are advising them, we tell them, e.g., oh, now, when we say e.g., Penina, anyway, let me not talk about that one. E.g., Musila, e.g., Malombe, we have talked. And you must listen to us. We shall allow the politicians to work with us when it comes to development. Politicians are allowed to visit the churches. They can as well be allowed to make humble requests. Humble requests ni kuitisha kura. All the time, the spirit of love, as I have always said in the media, will be adhered to. Politicians are planning to tell us about the bad side of the others will not be allowed in our churches. Tell us, I'm talking to you politicians, tell us what you will do and not what others can't do, as this will create room for hatred contrary to the church ethics, which are always aimed at embracing love. Najaribu kusema nini? Ukisimama utuambie siasa, najua mtasimama, ndio nitawapatia nafasi na nitawaambia muombe kura, hakuna shida. Si ni mimi niko hapa, si mmekuja? Lakini usimame utuambie, mwĩthukĩĩsye, ngamwete mũveleki wa mũthoi. Aitũtavya nasyo nyama vala ikauma. That is good. Mũndũ ũtanatũtavya vala umasya nyama sya kuua mũthoi, ndũnatũtavya. In the same vein, GNC is a big church and would want to be considered when both the national and county cake is being shared. We have qualified sons and daughters who went to school properly and thus qualified to be appointed ministers, directors, administrators, and so forth and so on. My appeal to the national and the county government is that they put up members into, they put into consideration our members. Here I'm saying, nikiingia nasikia Reverend so, na sijasikia mmoja wa GNC. This time round, Malombe ukiingia, put us into consideration. We want to have a reverend there. In your office, there is a reverend from AIC. The next time, not AIC, it is GNC. And then we continue like that. Namo mayamba kwĩkwa monthe ningĩ AIC yalika, kyo ithe talika. Lakini ndinatũngana ĩtina withe, so that is an appeal. Today's gathering. This is a very big gathering with very senior personalities. When big people meet, big decisions are made. And therefore, I'm requesting the big thinkers who are here to think of starting a dispensary in this area where Kathithu GNCA stands. If more land for putting up the dispensary is required, I, Reverend Kituva, will donate a piece of land here and now. Last, brothers and sisters, I want to tell you that I believe that I, Reverend Kituva, worship a mighty God and a powerful God. So I am saying I worship a mighty God, and you say a powerful God. Mighty God, mighty God, mighty God. Ngai wĩ vinya. Ngai mũnene. Ngai wĩ vinya. Ngai mũnene. Ngai wĩ vinya. Ngai mũnene. The same belief will make the GNCA church realize our dreams. I love you all. The pastors, pastor ladies, elders, the women league, the politicians, because that's an area that will go down without saying. We require the politicians, and the same will require us. I don't want to talk much. Enda naweta kana nĩtũkwenda nũndũ vandũ vokia andũ anene mũno. Na bishop no atũmĩa ndeto nĩkĩaa kũtũmĩa, na nũndũ wĩ mũnene wakwa nĩngũtũmĩa. Ũkethĩa ũtumanu mũnene andũ mengĩvĩtwe tũmbanĩe va. Na ndĩkĩlya kwĩka ũndũ ũngĩ, kwa ũndũ ũla ũmwe wĩtwetete. Ũngavana wesa kũũngama. Ũtũtavye kana no theesye sivitalĩ ĩkavika va. Nenda kĩwanda kĩĩ kĩanĩtye nĩngũnengane kĩtheka ovae. Ovae voiye mbasi kũtuni kwa votonje. Oi, oi. Seneta wesa kũũngama, ũkĩneena ndeto ila sya, nĩnĩsĩ ve ndeto ila syĩkwetete. Itũtavye sivitalĩ yumisya ndawa va, nũndũ nĩ kwakwa nĩnĩsĩ. Yumisya ndawa va. Penina wesa kũũngama, tũtavye nako ndakĩtalĩ uma va. You operate on those areas and we shall be moving some direction. And let me tell you, I'm very, very disappointed. Sorry, naje ngĩneena Kĩkamba. Nasyaĩ, no ta ngwĩw'a Kawolo, ĩthe kanisa ndĩamba ũtũngĩanĩa andũ ila matekwĩw'ana. You could expect MCA wa Kanziku ekale vakuvĩ na MCA wa Mũtomo. There's no problem. Na wa Mũtomo, ũkĩtha no ekale vakuvĩ na weka. Na chief wa Kyatune, Bwana Chambati. Ũkĩtha mwonana na kũsinga no mũkwĩkala vaseo. Nũndũ ĩthe tũtavanasya ũvoo ndĩkĩthi kĩvũyũ. Nĩmũlea kwĩka nĩ. Itinwa mana. Once you are called, Raphael, you are baptized. Born again. People who are born again can forgive one another. Kana nata? Andũ ala masyaiwe weũ nĩmatonya kũekanĩa. Na ũkĩtha nĩmathi nesa. Na nĩngwenda mũkwatĩanĩe, onetha nũũvalũka. Na mũikandavye siasa neo kwona navalũkile mũno mbee wenyu. Nũndũ Ngai ndendaa ngĩlika kĩndũnĩ kyu kĩngĩ. Ĩvundi ĩtyo ũvalũkĩte ũkĩw'a lala. Na ndwĩkala ona ala angĩ. Ĩkalaa yĩmwe, ngambĩle kwona mũtaanĩsye. Bwana Malombe, before I got into the race, there was a time, na nakũlilikania, because I reminded my wife, who went to Mulango Girls, same class with your wife, Mawea. Si ũla mwavwĩlile na helicopter Mũtomo. Na asũanĩa nĩngwona mwana nĩlike helicopter ĩsu ona kau ndyamũtavya. Na vatw'ĩka vai mwana wakwa nũndũ nĩ mũnini. Noosa my Carina kana ya my wife anyway. Ndwĩsĩ iveti nisũvĩaa ngalĩ, ĩsembaa mũno nũndũ nĩtĩtwaawa mũno. Mũkĩvwĩla ekanĩ kwenda nĩmwetele vo, na mwesa na ndeke. Take note of that. Na natie kĩkyuu kya nzou kenda yose vinya, Carina yakwa namĩkĩa mbungo. Na ĩkĩvwĩla kanzikũ, wetha ninye ngũlũngya tũvalũku kĩwanzanĩ. Na mũkyũkĩla vau kanzikũ, wetha nĩnĩsĩle syamatanĩ, na yumwetela. Mũla. Nĩna marehemu Ngati. We marehemu Ngati no mwamwĩkie nesa nũndũ mwosie mũkekala ovu nenu. Na we no ta wetĩkĩla nĩwe wosie ndũsyetha nakuie na kĩvĩla. Na twendea mpaka tũkomine mathi mawĩthi na ndeke nakwa kĩthi na ngalĩ. Kĩla kĩtumwa sivitalĩ ĩtakwa vasi ũũ nĩ kyaũ? Na kĩla kĩũtuma nĩthi na tali ũthũkĩtu nĩ kyaũ? Na kĩla kĩũtuma ndatanĩ kwĩtha kwĩ sitima, na Mũkyao kwĩ sitima, na Vengeleni kwĩ sitima, na Kyatune kwĩ sitima, na kwĩa Mũnathi kwĩ sitima, na Vate kwĩ sitima, na Kavitu vai sitima. What are we doing? Kwa Bishop kwĩoneka sitima, no vaka nĩvuvĩe stovu mĩaki yakane. Ĩtũnoie nĩ kwĩa kĩvindunĩ. Mwega, onetha no mũndũ ũkinĩte akwatwa kũekatha. Amalombe wĩna vinya mũno no kĩthũthikũthya kũkw'ĩ. Ano ti wĩa waku ũsu. Lakini siasa syĩ mũvaka. I think Bishop, you have told me I'm not the bishop for GNC alone. No, ne extend ona makanisa angĩ. Naku mũsela ndũ extend o kũndũ kũngĩ. Na ndũkwona wĩthing'anĩsye vu. Na bwana ũsu kwa kwĩ stima akĩlĩtwe na kitu. Ĩsĩla kĩnaikyo. Bwana Sila nakĩlilwe ũkĩlwa na nzeno nanenye. Itenze. Ũkwenda next week itwĩsyũke. Ĩla nĩmũkwenda, o twĩkale nenyu timu ya mwĩaseo, itwĩ nĩsyũke. Kana mwasya andũ maitũ? Basi. Na kũla kũngĩ kũkĩthi nesa. O mwĩtwĩkĩa mĩvelekĩ ya mũthoi. Maũndũ asu mate na nama. Nasya no mũtwĩke, na ũkĩtha nĩmweka nesa. And with your due respect. Now before that, netha naweta kĩkumĩnĩ ĩla ngũneena. Ĩvinda ĩla nĩnaneenie kĩkumĩnĩ twake sukulu nene. Mũtongoi ũngĩ anaumie kũndũ ndekũmanya, na nũmbaandĩkĩe valũa neetewe wĩoo. Yatw'ĩka-ĩ, enda ũtwakĩa, I mean, enda ũtwetee kombyũta 40 kĩkumĩnĩ. Nasyoka ambĩa, enda ũtwetee mavuku ma library nzima ya community na ya syana sya sukulu ila syĩ vakuvĩ. Nakwa nzama yakwa yekala nthĩ vaa Kathithu wĩoo, nayo yasya nĩkwaka ilasi sya milioni 2. Kwambĩĩa ũnĩ, kwambĩĩa Monday, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Tiendetwe kũndũ ĩ. Na maũndũ ala angĩ tĩkio Mũtomo thi mũtili kĩwanza with the teacher local church council. Kenda tũmwete sukulu ya Kĩtumi vau. Syana syonthe isomee vu, na ikĩsoma mpaka syose degree. Nĩtwĩw'anĩte na Doctor Kavukwa. Ashift vaa wĩ okosomea vu, na nĩna other lecturers. Na more than that, I'm connected to the US, vala nĩnosie degree syakwa. Matũnenge charter, tĩta namba ũnengwe nĩ Kenya, degree singĩve ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Twĩsĩ naye mwalimu, I'm a teacher by profession, a pastor by divine calling. And with that now, I call upon my family to come here so that I can introduce you. Ũkaiva andũ ala ma mũsyĩ waku. Ndũkese kwasya mũndũ nĩ mũthengi wokiwe vaa we mwene kĩveti. Mwene kĩveti na ngwatio kwĩlombala va, ona tũkwĩlombala take. My family, nende mataisimo. Ĩkũlyai, andũ ma nyũmba yakwa, mwendela andũnĩ. Haya. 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 Huyo. Huyo katika red carpet, naweza nuchinie katika red carpet. Wewe mũndũ ũtekũmĩchina su. Enda andũ ma mũsyĩ wakwa keka mwendu ĩkala kwenu mwesa. Ndũkathi. Ũũ nĩwe mwĩĩtu wa mũthonua. Na we nũvangĩte ũlea ũkũa. Kwa ndinavangĩte. Yu, wekwata. Naenda kũmarriage, mwateani. Ekalo, ekaliwa, wĩvangĩi, wĩvangĩi, wĩvangĩi. Ũkangava. Na mavinda amwe isyasya na kwĩtina andũ asu metu no mwamo mokie kyathĩ. Kwĩkala atĩ syeti ngalĩko. Aka masisya ngalĩko syonthe. Kana ngavana amwone nũndũ ve andũ amwe mwĩna mũsela mũmbaandĩke syana syĩna mawĩa maseo syo, lakini nikwenda o angĩ movu ngwona andũ maũsengesa mwavĩta lakini. Ũno etawa Beatrice. Beatrice nĩwe mwana witũ wa mbee, na Beatrice nĩwe mwana ũla mũuu vyũ katika mũsyĩ wakwa. Lakini ngĩmwe nũuaa mũno akĩvĩtũkya. Nĩthĩtye ũsu ena no ũseo. Beatrice atwaĩwe nĩ Cyrus. Vavathi nzeo, ũ Cyrus ti mũuu mũno. Kũu kyamba ũvenwa kĩndũ, Cyrus e vakuvĩ. Na ĩla mwana njũkĩlangye kyongo, nĩwethambĩte ndakĩendeea. Njũkĩlĩlye kyongo. Ũndũ ve mwana ũkũmbĩa, nĩnĩkala. Celine nĩ mwana wake, introduce ama kwa meni mũkĩ introduce. Winifred nĩ wono, na atwaĩtwe nĩ Joshua. Ũũ athũkũmaa na maũndũ ma clearing and forwarding, ũyũ nĩ mwalimu. Kongo nĩwono ũkwete mwana na kana Winifred. Winifred kwakwa no wĩ kĩsomo kĩla kingĩ mũno vyũ. Na atawa nĩ Joshua Mutunga nake kĩsomo kingĩ mũno vyũ. Ũũ asomethasya university na nĩwe registrar. Nako asomethasya benki ya ulimwengu, World Bank. Aconnectia South Africa, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Ghana. Ĩla ĩngĩ ĩtakwĩtawa Nigeria, ĩla ĩngĩ ĩtakwĩtawa nĩnambũlile geography yakwa nĩkwatie ũthela. There's Jackson, ũla nĩmamba ũmũtũma vano. Jackson nĩwe kavĩsĩ ka mbee. Na atwaĩte Esther, Esther nona. Wĩsĩ angĩ nĩmendie ndwĩkala ũkĩw'a ngũtĩiwe mwene mali. Kana ũkĩtesanga andũ mekwona. Esther nĩ as humble as Beatrice. Angĩ nĩmakalalasya. Na ndwĩsĩ nakwa nĩngalalya ũkethĩa nyie ndithĩtw'e. Mwango ũkĩtha matithya nyaka. Itikũlya kyaũ. Mo matithasya o nyaka angĩ metithya kyaũ. Ũndũ ũmwe wĩkĩte koti tune vyũ tokwenda kũũlũka. Etawa Ndivo kana Cosmas. Cosmas nake, ũũ nĩ thana mwene mwalimũ. Cosmas nake athũkũmaa Safaricom, na ndanamba ũtwana, ũketha ve kelĩtu kaseo vandũ. Kũmonany'a nako nũkũmantha kelĩtu kaseo. Na we nĩ mũseo vyũ. Na wavika ũkethĩa ũndũ wakĩte ũmanya nĩ ta mũndũ iveti itatũ na ũndũ watu. Ngĩte nyũmba ũtonya kũya vu. Asante sana. Ũno nake mwasisya katika program, ve vandũ ndeto syũkĩte ikatw'ĩka nasyo wĩ mavatha, na kelĩtu ketawa Mũthithu. Kau, kau keetiwe, ike, ũũ nĩwe nanengie syĩtwa ĩsu. The funniest thing nĩ kwĩthĩa no mamanya kĩndũ nĩmũlea matũmaa ũũ, ũndũ mamũtũma ndyamba ũkalalya tondũ nĩmwĩtaa kavatha. Namo mũndũ mũũtethya kĩndũ kyu, ũndũ mũtũmaa mũndũ ũngĩ. Ũno nake nĩwe kana kala kanaminie university, ke kanini vyũ, Kitui South. Na we, as we talk, nĩ manager wa company ĩngĩ ya Dubai, athũkũmaa na Sila. Sila nĩ mũveni wa mboni sya vandũ nyie nĩnavesĩ kwani. Ĩla waũkula ngũkũnĩa ĩmwe. Ĩngĩ ndiĩkũkũnĩa. Ũla ũkwenda kwasya ũndũ. Mũisyani. Mwana ũmwe nĩ inyake ũmwe, no inyake no ũmwe vaingwele. Atayo Yesu. Kwa masyĩtwa nĩtawa Priscilla Nzuki. Nzuki nĩ ũnũ bishop. Na nĩ mũtanu nũndũ wa kyathĩ kĩĩ, nakyeteelya na vinya mũno, na nĩnakĩvoya mũno. Kũnĩtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩthĩa nĩkĩvikie, na nĩnoona nĩkĩũthela. Ngai nose nguma na ndaĩa, ũndũ ũkĩ navikie vandũ nona ta kĩtaũtonyeka. Nũndũ wa Satani ũnetaa nzĩa syake syĩ na vinya, lakini nasindwe, na nĩkw'a mũvea. Nĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũka, na nũndũ wa kũtũtw'ĩka. We Ngai namwĩke nesa, na akĩmwĩanĩsya kĩla mũndũ kwenda kwa ngoo yake. Mũvea. Mwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ningependa nishukuru na niseme hongera kwa Bishop. Bwana akulinde, akuongoze, akuwezeshe kuongoza kundi hili. Bwana akuongoze. Ũsu nĩwe treasurer wa Kenya wa kanisa ya Mombasa Tabernacle Music. Nĩ mũnene kana nata? Ĩyangĩ makĩkwa syĩndũ ingĩ, nawe kanisanĩ ndona madaraka. Nĩmũkwenda ũkwasya ũndũ nĩkĩle kana nende? No, asu manena. Ũla ũkũneena, ĩndĩ nũ, ũla ũkũneena nũ? Kana mũkethi inyw'onthe, mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Nyie nĩtawa Winfred Kongu. Na nendaa kĩndũ kya mbee kũtavya Dad mbee wa ĩkomano. Congratulations. Na Dad, ndiũtavya wĩa wanengwe nĩ wĩa mũnene. Na nũndũ we nĩ Ngai ũkũnyuvie, twenda ũkothũkũme. Nĩtĩsĩ vaneena vinya, na inyw'onthe nĩmwĩsĩ, na nĩnĩsĩ Dad ndakwenda tĩineenea vu. But nayo Ngai anengae athũkũmi ala make ũmekĩĩe kaũ ũla mũnene vyũ. Kwoou anonengie kaũ ũsu nũndũ Dad nũtonya. Na nenda ũmũthũkũme, wony'e andũ aa ma kũu kwitũ, o na ala angĩ makwĩthĩa masyaĩĩsye ũndũ twaĩle ũthũkũma Ngai. Na ngĩkũlya nzama yake ĩla mũnamũnengie mamũtw'ĩke. Na nũndũ tũendee, nũndũ no mũsomu, mwewa nĩ mũsomu. Nyie nĩnĩnonie maima katibanĩ ke kanisa yitũ. Ndyĩsĩ kekaa kũrivaisiwa ĩ kana kekanawa na kwata. Lakini General Secretary, manthe ũndũ mũkwĩkana namo. Ndũnyũ ĩnatũnywie yo ndĩkatũnywe ĩngĩ. Tenda tũthi mbee. Thank you. Nũseo syana itembee o kavola. Onetha vai ũndũ ũngĩ ngũnangi mbĩ nũndũ kĩveti kĩĩ tĩtetheanĩsye na asomethisye syana. Vai mũndũ ũtathi university, kana nata? Na nĩsĩ mayamba ũtwawa nĩ mũndũ wa standard 7 maminĩte university. Ũu asee ala ta amanthĩ no vaka wĩthĩe masisye o kũla kwĩna ndigiri ila mbingĩ. Ndakũnengana mwana mũnini kũnenangwe. Na we, Priscilla, rĩu nĩvo wĩ nĩmũkwĩsa kwĩtũngĩlĩla mũndũ ae nake yambe kwĩkala ngoke ĩngĩ. Ae, nũndũ nĩtũneasovisye lĩu, na nzama yakwa nĩnambĩkie ya Central Church Council. Nenda kũkũlya Adam. Adam, kuja, kuja. Kuja wasalimie on behalf of the others. Maana ametoka mbali. Kuja tu, kuja. Huyu ni Mtanzania. Ana Kiswahili kingi. Na ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa jina naitwa Pastor Adam, niko Dar es Salaam. Ni kama nasimama kama overseer wa GNCA yote Tanzania. Napenda kuwakaribisha sana Tanzania. Lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu nimepata baba ambaye moyo wangu umempenda ghafla. Nasema ghafla kwa sababu mwanzo sikuwa naye, lakini sasa amenibariki sana aliponipigia simu kwamba anataka nije. Siku sita nami tangu nimefika, akanipeleka kwa hoteli, nalala mahali pazuri, nakula na kunywa. Kwa hiyo nimepata baba. Haleluya. Bishop, Mungu akubariki sana. Asante. Mwenzetu kutoka Dodoma asimame pale alipo. Mchungaji kutoka hiyo Dodoma na makao makuu ya Tanzania inaenda huko. Nimemwambia atafute uwanja mzuri tujenge commercial buildings there. Na kuna mwenzetu kutoka Chelize. Yuko wapi? Ah, huyo. Huyo ni Masai yenyewe imeokoka. Zamani Masai walikuwa hawaokoki, lakini Masai ya Uganda, ya Tanzania. Kwa hivyo nataka tuwapatie nafasi kikundi kingine. Kimeu. You are in charge of that group. Ikiwa ameenda, ni kama amepitwa na wakati. Nendaa kũkũlya andũ maitũ, o tũneenange ndeto mbii nini, na tũkĩmina ũmbano. Nĩmwew'a? Yu etha ngavana e vaa. Yu andũ administrators ila nĩtũũneena, tyo nĩkĩla? Bwana MCA, ekuja. Na ile mbuzi ulinipatia, hata hatujakula bado. Tutaalika wengine, alafu tuendelee. Wasalimie na uwaite, na usiite gavana. Ni salamu tu, ni salamu. Netha nũkwenda kĩvĩla ũkĩweta, nĩkenda nakũnenga mwanya wa kũleana. Asante Bishop. Shukran. Kupitia kwa Bishop wetu, Mheshimiwa Ndambuki Bishop, mgeni wetu wa heshima leo, Bishop Nzuki Kituva, ambaye ndiye mgeni wetu wa heshima leo, gavana witũ, seneta witũ, na andũ onthe ma pastors na ala angĩ mookie. Ndikwasya mwĩ aseo mbaitũnĩ? Mwĩ aseo ĩngĩ? Ndikwenda nĩneene ndeto mbingĩ nũndũ wa kwĩthĩa kyathĩ kĩĩ nĩ kyene. Na nye nũndũ nĩneemwalĩke, nenda ũtũnga mũvea mwingĩ vyũ kwa Bishop Kituva nũndũ wa kũtwalĩka vaa nĩ kenda twĩse kwĩsanĩa naku. Bishop nĩ mũnyanya wa kuma tene, na nĩtwĩkaa maũndũ maingĩ nake. Na ĩndĩ ngyasya nĩ mũvea nũndũ wa kũtwalĩka vaa twĩse ũsherekea naku. Ndambĩte kũneena ndeto ila ngũneena nini ilĩ itatũ, nendaa kwĩta ela ve na MCA wĩ vakuvĩ nĩ kenda ũkakethany'a. Sawa, nũka. Sawa, na nĩ mwenzangu tũthũkũmaa nake tumĩte wodinĩ ĩmwe. Na ngĩthokya onthe katika kĩsionĩ kĩĩ, nĩ kĩsio kyakwa kyonthe vala kũla tumie kuma kwekanga. Sawa, nekalate. Nenda ve na MCA ũngĩ ũpigie, nekalate tafadhali. Nĩ kenda tũthi kwa mĩtũkĩ. Ano nĩ MCA ala tũthũkũmaa namo na nanyanawa. Nendaa kwamba ũnenge ũno nũndũ nĩ mwenzangu. Na Chawana va, eka namboneke Chawana kenda kũkethany'a. Hamjambo nyote? Hamjambo tena? Kwĩsĩla vala ve Bishop witũ, ũla mũnene wa SWO, Archbishop, na mwene kyathĩ kya SWO, Bishop Raphael Kituva, Senator waitũ, Governor waitũ, Deputy Governor, mapasta ala me vaa monthe na andũ monthe ala mokie. Tikwasya mwatinda nesa, mũtũa nesa, ni asante sana. Langu la mwanzo ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa sisi sote. Ni kwa upendo wake tu ndio maana tukakutana mahali hapa. Ya kelĩ, nenda kwasya inyonthe nĩnamũtũngĩa mũvea kwondũ wa kũvika kyathĩnĩ kĩĩ. Syathĩ nĩsyĩkawa, lakini kĩĩ kya kũtũnga mũvea SWO kwa ũndũ wa Bishop aye na andũ make, akyona ĩkomano yĩĩ ĩndĩthiana na andũ make, no ũseo mũnene mũno, na no ũseo nũndũ mwavika, na nĩnamũtũngĩa mũvea. Nĩ asante. Clergy yonthe ĩkĩtambũa Archbishop wa ABC. Kyathĩ kĩĩ ti kyakwa, nĩ kya mwana-a-ia, ĩndĩ nĩ mũnene wakwa. Nalikile GNCA, precursor ĩla yatongoetye GNCA, GFF, mwaka wa 1954, 1954, nĩw'o noosie Yesũ nĩ mũtomo GFF. Na GFF nĩyasĩe GNCA. Kũu nĩ mwambĩlĩlya wa ĩkanisa ĩna nĩna kĩanda, na nĩw'ĩte mũyo mũnene mũno ethĩa mũnyanyawa wakwa, mwana witũ, nĩwatw'ĩka bishop. Ndeto ila nĩneenete vaya ĩkanisanĩ ya, nĩkũvoya ũtw'ĩke bishop. Nyie nĩw'a ta inyie natw'ĩka bishop. Na ĩvinda ĩngĩ we wa siasa, ĩla we wa siasa ikeka ũtw'ĩkie mũtongoi witũ, twaĩsaa kĩko kĩmwe. Nyie ndinamba ũtw'ĩka mũtongoi wa ĩkanisa, nĩo siasanĩ. Nĩ mũvea, nĩnĩsĩ nĩnananga. Ũla umbũlaa nĩweekĩwa. Na nyie ndiumbũla ndyanangie nĩmũndekea. Na wasya wa andũ nĩ wasya waũ? Asante sana Mheshimiwa Evuti, nataka kusema hivi. Evuti nĩ mũjumbe mũkũũ mũno, kwoou ala angĩ nĩwamwongea. Yu kwoou angĩ mwĩka kũkethania. Lakini ũkasya nũkwenda kĩvĩla, wenda kwenda. Nĩkwake mũndũ mũndũ ũkwenda kĩvĩla nũseo. Ndayanĩ atongoi maitũ ma makanisa, twĩ na bishop, archbishop, ABC, twĩ na bishop witũ India. Atongoi onthe me kanisa, ũtongoi wa kĩsilikalĩ, county government, governor, our senator, atongoi onthe, na ĩndĩ onthe ala tũkie, mwĩ aseo? Ĩĩ, Ngai nĩ mũseo na mavinda onthe. Asante. Nenda kwasya, nenda kwete ngethi syakwa na sya kĩveti kyakwa, na vile vile bishop wĩmbĩtĩkĩlya Ngũnenge ngethi sya MCA wa Athi, ambĩa nĩwoveka na mwĩ kyathĩ nĩmwĩsene. Kwoou nĩ nake kyathĩnĩ kĩngĩ na akwĩa nũkwĩsa kũka ũndũ esa kũka. Na ĩndĩ nendaa nasye, kĩĩ nĩ kyathĩ kya ũtanu. Na kwa ala mwĩthĩa mwĩ aeni, nĩtawa Mheshimiwa Isaac Muoki, na ninyie immediate former MP. Mheshimiwa Ivuti nĩwe MP ũla mũkũe waitũ navu ĩtinanga. Na ndyongela maũndũ maingĩ, ndeto ĩsu ya former na ex syĩ kĩvathũkany'o. Ex ĩlikaa ta kwa chief, retired ex chief, nũndũ ũsu ndesa kwaandĩkwa ĩngĩ. Former MP, kyathĩ kyavika nĩ kũsyoka. Ĩsu nĩyo difference. Kwoou Muoki nĩ former MP na akethĩa akyenda kũsyoka. Eka nasye kwa bishop, nendaa mũtũngĩe mũvea. Nalika parliament naku wĩ education officer katika CV mũkwonu, tweethĩie Kitui South, eye twĩkalaa katika Kitui County. Na bishop ũno e education officer, twambatya kĩsomo mĩkakati ĩla teekĩie, ngĩsa kũmina myaka yakwa 5 nake ipromotiwa ivandũ vangĩ, twatia Kitui South yatongosya katika county. Kũu nyie nendaa kũvoya effort ĩsu weekĩa twĩ kwa kĩsomo, vile vile ũmĩkĩe ta bishop wambatie ĩkanisa yitũ ya GNCA East Africa. Na ngyasya Bishop Okulu nĩwaisye, he talked about church and politics. I will not talk about church and politics, I will talk about church and development. Kũla kwĩ makanisa, o na yu wasya sukulu mbingĩ, BOM itwĩkie mapasta. Kũu kĩla kĩngĩ ngwendaa kũvoya, na ngĩvoya mĩvango ya GNCA, nĩ vile vile mĩvango ĩsu ya university na masukulu, wĩthĩe nĩmwamĩkwata kw'oko. Ngya appreciate mũno vyũ, na ndilea kũ appreciate Archbishop witũ wa ABC. We have done so much kĩ maũndũ ma masukulu na ala angĩ, na nenda wĩthĩe o na GNCA nĩyavĩtũka vau, nũndũ ĩla kwĩ na masindano maseo, ũu nĩw'o ũtanu witũ ta ala tũtongoesw'e. Na ĩndĩ kwa onthe, nũndũ kyathĩ nĩ kyaasa, mũkĩthwa na ĩvinda ĩseo, mũkĩtuwa na ũseo, na tũkyaathimĩka, na ngyasya Bishop, thaavu.